Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir, kessú hotá hoiyúm. Mor hotá bicí asé. Añára Rohingya koumor gín hoiyúm né náki añára Rohingya koumor hodin dec bidecór mazé mamala soledde, ICJ r mamala soledde, ar añárar uore háñtat faní de ki hoiyúm, náki ehón muúntu cúruttu ekkán fúinno diya, Cóhida loiyóre zibá niki Ruhél Hán asé, íba loiyóre ekkán loror sorodde ekkán bidiyo ziyán niki fúinno ya, ki yían loiyóre hoiyúm. Añí diya kúlat fore foijjí banaiyé, mani bout din fán saiyí, Ruhél Hánore adde e Cóhida hoódde maiyafuare jinosaid gorédde. Ruhél Hánore adde Cóhida hoódde maiyafua íbare, tera duní zonore jinosaid gorédde bicí dinor. AI loiyóre hodin bidiyo ókkol banai, ikkini ikkini, mani duniyair muúntu e duwá beggúna gura fuaina sailé. Uite baba hoiccé óiye. Cóhida hoódde íba aijjó foronor mazé fallaiya. Te étalla hoóidde, añí báiyaindóre e hotá hoiyúm baiththát mazé. Ze báiyaye niki AI loiyóre, Ruhél Hán loiyóre, eéng goríyóre bidiyo ókkol banor. Ki íbattú ki tuáñre biya goitté mone hoór? Náki tuáñttú íbare biya goitté mone hoór? Náki tuáñttú, tuáñr boórottú náki íbar gór, íbar boóror mazé ukil diyó tuáñre baissé? Étolla ducmoni goródde. Ek lombor mazé sual gorídde, ze báiyaye bidiyo banor. Hotá buzí faijjó né? Ze báiyaye bidiyo banor, iín baade dhoilla bodhoilla bidiyo, bout dhoilla, bout zonor loiyóre banar. Mani, ARSAr fotó loiyóre banar, baade ARSOr fotó loi banar, Nobisonor gurufór fotó loiyóre banar, endilla dhoilla bodhoilla hórkot ókkol báiye báiye gorér, AI loiyóre. Ebbe ítarar gín ehón rakílam, aijja rakílam. Ruhél Háne tuáñr loiyóre ki ducmona ducmoni asé néki? Hotá buzí faijjó né bái? Tuáñttú zodi akkol tákile hotá iínore báfiba. Ibá toó añár koumor fua, añár nan uggúa morot fua. Ek lombor mazé tuáñre añí ekkán fosno goríddi. Añár nan tuáñr nan uggúa morot fua. Ar Cóhida hoódde maiyafua, añár zerfuar nan, añár bóinor nan, añár egana guccír nan. Endilla uggúa maiyafua. Ar maiyafua íbaye kosúri goijjé de yían no dekí. Toóu maiyafua íbare eéng gorí ducmoni gorón, eéng gorí maiyafua íbar ijjot loiyóre kélon, yíanor maáni gán ki? Kiyólla kélodde? Añár bidiyo zedúne saibá, eduggúne Bangladecór muhájir kemóttu e bidiyo gín hone banadde? Bangladecór muhájir kemót hone banadde, hone tulédde, onorá foló gorí tulíyore e fua ibálla mamla goró, manúic ibálla mamla goró. Cóhidar maa bafe adde Ruhél Hánor maa bafe. Kiyólla? Onorá duní zonor ijjot loiyóre kéladde dólla. Onorá duní zonor ijjot loi noó, aró házar házar maiyafuaindór, házar házar morotfuaindór ijjot loiyóre kélar iti. Yíanolla ubá uggúa gura maiyafua, iti uggúa abiyata gura fua. Ruhél Hán. Toi iín endilla gorí báiral gorón, bíu lon, iín kiyólla gorá foredde? Eéng gorí fet fala no foré noní? Sára din bór meçi haçó goi, ham no tákile. Meçi haça no tákile, 100-200 tiañ loiyóre, eçe muhájir kemót dhail besé, dhail loiyóre fiañzú banai, golti golti besó. Hoóiya háibo. Engorí fet falo na. Cún cún ar zonor ijjot loiyóre kélai kélai. Kiyólla buli engorí fet falodde. Tuáñra loiyóre honó kiyá loiyóre ducmoni goijjé de no dekí añí. Cóhida hoódde maiyafuwa íba loi, Ruhél Hán loiyóre. Ruhél Háne íte hoiyeggúa gana goijjé, íin beggún decór, insánor ziíne niki gorér, ehónor zugor mazé íin loiyóre beraiyóre foijjé. Kessú kessú zudi mossús loiyóre báfito sailé beggún hazor lage de endilla hoiyé íte. Mani buzáre rongot buzíle rong, zodi maárfote buzíle maárfot. Endilla ódeba. Ze zikká buzé eri. Tóile añára ziín fúinni, íin loiyóre añára báfi de, añára maárfotor laine zaiyóre buzí goi. Óile decót forer, decór isthuri loi forer, noóile nizor Ruáingga koumor zate duk faiyé de, honnór mazé kélaiyé de, honnór mazé no kéla de, íin loiyóre foijjé. Ekkán yadgiri uçé fán foijjé. Toi étolla hoóidde, étolla Ruhél Hán hoódde ítare añí ek fúçot dó ki no gorí. Bura bála no hoi. Mogor ítare ze niki, ze tará niki bura bála hoiyé, ítarare hoiyí. Ítarare hoiyí. Étolla hoóidde, íte yó de honó endilla hóraf, bicí hóraf, limitor baára goijjé de no. Íte ikkíni gorí kosúri goijjé, fura alem ókkolóttu, alem cómaz ókkolóttu, beggúnottú maf saiyé. Íte. Ítare, ítar hássa, ítar dilor mazé ziyán niki insaniyot asé, yían ítattún cúza foñtot rastar mazé asé. Honíkiye thehái no fare de endilla asé. Ar cóhida hoódde maiyafuwa, íbattú maa bafó asé, báiyainó asé, beggún asé. Kiyólla buli e maiyafuwar fisali engorí laiggé de. Bangladecór muhájer kemor mazé añí dekídde maiyafuwa íbar fisali bicí. Házar házar maiyafuain injoi sori gorédde eçé lenda fundói naser. Nas gan cíkadde. Ibá de student maiyafua, ibáre uggúa Ruáingar uggúa mastor cíkaiyé de fonná. Ibá de hono eddur kosúri no goré félla báiyain. Ibá eddur kosúri no goré félla. Tuáñra tóka e maiyafuar fisali engori laiggó. Añí acá gorí de AI loiyóre video banódde ibá. Tuáñttú zodi matár dhemak tákile, tuñí zodi sairgúa oñle zodi, fañssúa oñle zodi bát dúa dóri aró hoódde zodi óile, tuáñttúno zodi maa asé de yían zodi tuáñttú dilor mazé foriso tákile, bóin asé de yían zodi foriso tákile, tuáñttú ham yíanottún lami zagói foribó. E dóronor hamottú tuáñttú lami zagói foribó. Zodi no lamodde zodi óile, tuáñttú maa, bóin, iín foriso nái. Beggún tuáñlla beçi. Beggún loiyóre tuñí aici kúci gorí faribá de. Añí yían eddúror mazé buzí faijjúm. Tuáñttú zodi yían zodi tuñí zodi entú koumor uggúa gura maiyafuaindóre, koumor uggúa maiyafuaindóre, koumor uggúa fuaindóre jinosaid gorá tuñí zodi féli no faro zodi óile, tuáñttú e ziníc ín asé. Añí yíanottún buzí faijjúm. Te acá gorí de báiyain de, onora video saiyóre bái ibár hane hane foijjonto foóñse fán gorí e video gán share gorí diba. Yar baade zaiyóre, ar tuñí zin niki Ruáingga koumoré loiyóre ódode kélor, yíano tuñí bondo gorí félo. Keén? ARSAr sóiyi video loi, sóiyi fothó loiyóre, tuñí nokol goríyóre, endilla gorí video ókkol banor. AI loiyóre. RSOr zibonor mazé sur goijjé de baade koumor muúntu aiyóre ekkán ham goijjé de nái. Endilla maincóre aníyore tuñí bála hotát gólai diyóre ítarare yó nokol ham odin gorór. Nobi sonor gín dóriyóre, íin ó ze ziín gorí no fare, íinoré ítarare sópponot dahór. Tuñí ziín gorór, iín beggún nokol, beggún dui lombor. E fake news iín onorá nogoríba bóli aññí acá gorí. Zodi iín zodi gorí óre bát kabar hoilé, honó mikká zai ham horos notákile, honó mosóitor duarot boi, báñga tal ekkán loiyóre boiyóre horat magi hoó. Yáttun aré yá betor óibo. Ehón ó dada horat hoódde, fura duniyaittún 10 edder, 20 edder, iín loiyóre hoódde. Ódode uáno nizor koumottú magileyó ódode dibo de. Yiáno horat, uáno horat. Aññí acá gorídde next time zodi fet fala foredde zodi óile endilla gorí soliba, toóu koumoré, koumor fuaindóre, koumor zerfuaindóre onorá genocide iín nogoríba bóli. Aññí yiánor mazé, video yiánor mazé, eddúror mazé ki goijjúm, céc gorí diyum. Kiyólla, e video yián lamba goillé gom gorí fúinto nosaibó. Aññí acá gorídde beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Aró noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.